Witam serdecznie w dniu dzisiejszym na moim kanale. Chciałbym zaprezentować drugi typ baterii, którą sobie dokupiłem. Ona jest troszeczkę inna niż pierwszy model. Różnicę widać gołym okiem, czyli ten wyświetlacz jest troszeczkę inaczej usytuowany. Terminale do podłączenia kabli też są pojedyncze. W drugim modelu mamy podwójne. Dodatkowo zastosowany jest wyłącznik, taki całkiem rozłączający baterię. Wyłącznik on-off jest w tym miejscu, wyświetlacz jest też w innym miejscu. Reszta gratów BMS, bateria jest taka sama jak w tym pierwszym modelu. Także komunikacja między bateriami jest. Na chwilę obecną mamy 87% na tej baterii. Tutaj jest też 87. Przy ładowaniu równo idzie, ale przy rozładowaniu troszeczkę rozjeżdżają się. Różnice do 10% nawet powstają. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Powinno równo rozładowywać jedną i drugą baterię, ale są różnice. Tutaj mamy 2 A, a tutaj 1,3 A w tej chwili. Produkcja słabiutka, bo to już późna godzina, dziś słońce już jest nisko. Przed chwilą było 1,3 kW. Jeśli chodzi o wyprodukowaną energię dzisiaj, w ogóle ten okres do produkcji, jeśli chodzi o fotowoltaikę, coś jest lipny. Bardzo mała ilość energii jest produkowana. Pogoda jest niesprzyjająca, jeśli chodzi o produkcję energii. Co mi daje taki układ? Zobaczcie, jakie mam zużycie od zerowej godziny. 0,4 kWh jest pobrane z sieci, tak? Praktycznie dokładając drugi bank energii mam zapotrzebowanie przez całą noc zaspokojone. Pomimo, że nie mamy do końca naładowanych tych baterii, jest 87-85%. Nie mogę naładować w pełni, jest 6 kW piku paneli, ale to jest za mało. Za mało z uwagi na pogodę, jaka teraz jest. Jest w kratkę, jest pochmurno. Nie ma dobrej produkcji. Nie jestem w stanie z takiej instalacji naładować 10 kW baterii. Co prawda wystarcza to na chwilę obecną. Pompa ciepła chodzi na tym banku. Podgrzewa mi ciepłą wodę użytkową. Zbiornik 500 litrów i z niego zbiornik na ciepłą wodę jest ogrzewany. Także przy tej ilości energii zgromadzonej 80% wystarczy to do rana. Nawet jak już nie będzie produkcji, to rano wstajemy i jeszcze bateria ma 15%, jedna i druga, także działa super. Teraz będę miał chwilę wolnego, to będę przerabiał ten string paneli na ścianę. Pokażę Wam, jakie są potrzebne materiały do czegoś takiego, co będę robił, jak to będzie w ogóle zawieszone. W chwili obecnej to jest ten pierwszy typ baterii. To jest z instrukcji właśnie, którą dostałem od producenta z tej pierwszej baterii, jak to podłączyć, żeby było dobrze i poprawnie. Tutaj mamy taki schemat, czyli bezpośrednio plus baterii idzie z inwertera, tak, i kolejna bateria jest włączona do terminala plus. I u mnie w tym przypadku są dwie baterie, to z tej części baterii minus wraca do inwertera. Tutaj
W instrukcji jest napisane, że maksymalnie 32 baterie mogą być spięte ze sobą, sparowane. Jak mamy podłączoną komunikację przez porty po kablu, czyli bateria pierwsza, port B i bateria druga, port A. I do tych portów mamy podpięty kabel, skrętkę RJ45. No i wiadomo, tutaj te switche trzeba sobie ustawić według producenta baterii. U mnie to jest w tym przypadku 6 jest do góry, a pozostałe są na dole. I tak samo jest w tym. Tak samo wszystkie są na dole i 6 do góry. Generalnie komunikacja idzie przez ten czarny przewód. Mamy tu podłączone i druga bateria jest tutaj A. Czyli to jest pierwsza bateria i to jest jako druga bateria. Mamy RS485B port, tak? I według schematu RS485A. Tak jak na schemacie. To jest pak pierwszy, tak? Bateria pierwsza RS485B i do A podłączamy do drugiej baterii switche, tak jak powiedziałem, 6 do góry, bo to jest pylon Tech, w środku wykrywa jako baterię pylon Techa, także działa poprawnie. Ładujemy, rozładowujemy tą baterię. Komunikacja między bateriami jest na chwilę obecną. Jestem bardzo zadowolony, bo nie pobieram w ogóle energii z sieci. To są znikome ilości, jakiś tam falownik. Od czasu do czasu sobie, o widzicie, jest pokazane, że coś ciągnie z sieci. To są znikome ilości, ale generalnie przy tych 2 bankach energii mam zapotrzebowanie zaspokojone na własne potrzeby, na własny użytek. Ja nie oddaję energii do sieci. Nie interesuje mnie to w ogóle, nigdy mnie to nie interesowało. Tym bardziej, że w okresie zimowym naładować takie 2 baterie z fotowoltaiki, gdzie nie mamy dużej produkcji, a duże zapotrzebowanie na energię, na ogrzewanie, tak, na prąd bytowy, no nie czarujmy się, ale niestety będzie to tylko problem tego typu, że będziemy generować straty. Im większy bank energii, tym większe straty. Trzeba optymalizować sobie taki bank energii do własnych potrzeb, ustalić, co potrzebujemy tym zasilać, ile tej energii. Nie ma sensu kupować banku energii 40 kW pojemności. Latem go naładujemy, tak? Mamy duży string paneli 10-12 kW. Bez problemu naładujemy. W ciągu doby potrafi taki string wyprodukować 70 kWh, także naładujemy taki bank energii. Ale co dalej w zimie z tym robić? Tu jest pytanie. Generalnie dyszka to jest tak optymalnie 5 kW jest za mało. Za mało jest niestety i trzeba optymalnie mieć taką 10. Tym bardziej, że zasilam z tej 2 baterii pompę ciepła i w momencie, kiedy pompa startuje, to ona pobiera 3,5 kW mocy i kiedy mamy jedną baterię podłączoną, to niestety część energii dobiera sobie z sieci, tak to wygląda. A tutaj te 2 baterie możemy sobie obciążyć ciągle 5 kW mocy
i nie rozłączy nam się ta bateria ani falownik, także tutaj bez problemu to działa. Zasili pompę ciepła, jeszcze coś tam z urządzeń elektrycznych w domu, tak? No bo wiadomo, pompy obiegowe, jakieś lodówki chodzą, to wszystko pobiera energię elektryczną. Generalnie, o, ładnie wyszło jeszcze słoneczko. 1,57. Jeszcze nie przestawiłem baterii na prąd ładowania, jaki tutaj mamy. Mamy tylko po 50 amper maksymalnie. Ustawiłem pojemność baterii 200 Ah. Z prądem jeszcze tutaj ładowania i rozładowania nie szalejemy. Na razie jestem w fazie testów. Przestawię sobie to. Na chwilę obecną i tak nie ma dużej produkcji. Także jest to tak ustawione. Muszę to poobserwować, co się będzie działo przy dobrym nasłonecznieniu i jak sobie zmienię tą wartość ładowania. Nie można tego zostawić bez nadzoru. Na chwilę obecną 87, tutaj już mamy 88. Przy ładowaniu mniej więcej równo idzie, także jest spoko. Przy rozładowaniu troszeczkę mocniej rozjeżdżają się baterie, ale nad ranem, jak już schodzę do kotłowni, patrzę się, co się dzieje, to jest na równym poziomie wszystko. Jedna i druga bateria nie ma już dużych rozbieżności. Tam 1% plus minus jest między bateriami. Także spoko działa. Jeżeli uda mi się zrealizować to, co zamierzam, czyli dołożyć jeszcze 6 kW mocy paneli na ścianę, to będzie już, myślę, w okresie takim jesiennym i zimowym jakaś część energii na zasilenie pompy ciepła wystarczająca, ale to zobaczymy, co się będzie działo. Na chwilę obecną trzeba jeszcze to zamontować. Nie mam czasu fizycznie ogarnąć tego, dlatego to wszystko przeciągnęło się z uwagi na okres, gdzie mamy przewidzianą podwyżkę cen energii elektrycznej. No warto jest inwestować w bank energii nieduży, nie oddawać do sieci, tak. Niekorzystne są warunki. Inwestycja jest duża, kosztuje trochę pieniędzy, czasu. Jakby ktoś chciał wszystko sam robić, także niestety tanio nie jest, ale myślę, że warto chociaż po części ograniczyć w okresie grzewczym rachunki za energię elektryczną. Tym bardziej, że idzie podwyżka, to należy mieć to na uwadze. W następnym filmie pokażę może, jakie materiały są potrzebne, żeby te stojaki zawiesić. W sumie już zakupiłem. Mam wszystko w sumie skompletowane. To są takie koszulki do pustaków Porotherm. To jest pod szpilkę z inoxa, będzie na kotwę chemiczną spuszczane. Tutaj mamy kotwy chemiczne. Zakupiłem kilkanaście sztuk. Takie coś. Mieszacze do tego. Generalnie to jest potrzebne, żeby tylko przykotwić szpilki do ściany pod stelaż do fotowoltaiki na ścianę. Ale to przedstawię Wam w jakimś osobnym nagraniu, jak to rozwiązałem. Na chwilę obecną jestem w trakcie realizacji. Stojaki już są pospawane. Jeszcze należy je polakierować i będzie montaż na ścianę. Także może jutro coś wrzucę, jak będzie chwila. Jakie tam materiały potrzebne, jaki mam pomysł na to, jak to zamontować. Bo niestety, jeżeli elewacja posiada
styropian to nie jest takie proste, żeby zamontować sobie string paneli 8 sztuk waży 200 kg ponad, także plus stelaż. To nie jest łatwe i żeby nie uszkadzać elewacji, nie wycinać styropianu, mam na to pomysł, tylko czy on się sprawdzi, to wyjdzie w fazie montażu. Zobaczymy. Myślę, że da radę. Mamy 18 godzinę, jeszcze 1 kW produkcji jest, także spoko. Troszeczkę baterię podładujemy. Dzisiaj i tak dobra produkcja, jeśli chodzi. W sumie nie jest dużo. Wczoraj czy przedwczoraj było 18 kWh zrobione. To dzisiaj słabszy dzień. To wszystko na dziś. Pozdrawiam i do następnego. Cześć, trzymajcie się.